Tokuirana asensemo yekisemi maiga ya matemu ya machivu amanene a KCPE kurariwa aborit kure igoro chiskuru kurwa asensemo ya gucha na chirocho ndichitigiri maiga yo gukorabya ase amatemu ayo. Natukumanyigwa no mulikito Job Ongaga uyukwana naba director ao bechiskuru ichio ego batebangano nyechi yalengi chinga kichinkongu cha COVID-19 nonyebo iko banyorera matokea maya mbapo tukwigena ngasa matuka mutwe chiskuru ichio nigo chirachigosoke matokea maya yogukumya chiskuru chensemo ya gucha nigo asobwango gachabire chigo kinie birengo bya masomo egento kirire chiro cyo gukora byasa matemo manena akerasi sana isato KCPE Zakari Nduso no motenene libwe chiskuru cha Olympic icho chire chinsemo cha igare nyamacha na Kilgoris na korangana nere nonya okoba kwibinyi bya corona byareo bado mbakora bya naende mbabege tomokia Toto kumaganya sanga ndiamu nasengi chama tokyo twanyorire ayatangazwe no waziri w'ikisemiigoro skuru yetu tubwata mogoko manna sengenjo abana baito bakorire bya nonye twabwate changamoto ya uruire rwa corona ukabera siko na mangana ndamange abana baito bakorire bya chenga wone ngaki mwako gocha tasemereti koso weta mono okora bya mono weta niga yakora twarobere bono ngakitoko to chiko ko konya abana baito mono weta ni muna twabakonya ngaki Birengerero bunebi nigo boigo byarurwe no director eskuru ya Sunlight Academy yirime ya nyamache asago sorra baibuli anene bali abale na abana bamurakobe komokia ekiagera samatemo mwako yo nigo abanyaroka barokanire gukora buya kobwa abamura nabe kworoki ngabamura bakorete bya samatoke aye naende na maene no Sunlight abamura bakorete bya samatoke aye karago kombe na abana abaiseke ngotegerera bara abarimu ekaro baikire no stage bali kwenena mono muna abamura abange bakwenena bali kobeka chinguru cyabasege kuba na gutaka kororanga balimwe barengaine amona barabwo ende gento kende abana abamura muno mugusi niga bairete mono muno bono mugusi anyoro mwana mumuro yomo iga komoreri muna ligena yengoko ekine kiekogera abana abamura batachi kokora buya lakini ende gento nasaba saba ipoli baito babeke amegeria mayasa abamura naende mba abareri mono nga mumura nere chiskuru boigo chabire chigo kora buya korwa gucha namona Elsa Academy yure mase omochibuo gembo na boigo skuru ya Excel ere ime ya Mugunga asama liedangoro kukeli nyaos Benjamin mwalimu mwanengwe skuru ya Elsa Academy igotoka omochibuo gembo ogembere sub county ya Kisii county then skuru ya kore buya because tubwateranete abaiboli abalimu management na banafunzi discipline wise abalimu abanafunzi they are well disciplined na byonsi pia tutangante nyasaye na rogotora kiregen tutogokora matokeo yalikuwa mazuri zaidi kuliko mwaka uliopita na hata hivyo wanafunzi wetu ni wenye heshima na taadhima ambao wanafuata nasaha na hasa mimi nawapa kongole zaidi ya hapo namrudishia Rabuka kwa kutuwezesha kupata alama na vile vile na wasihi wazazi walioko pale wakitaka wanafunzi wao wapate matokeo bora warete katika shule ya Excel na watafurahia matunda na vile sisi tunafurahia nonyo kubaho kwebinyenyi bya corona kwa renge nigo abana babaro kanete gukora buya ibirengere nigo byarurwe bacholi gosoachi secondary bobe gukora buya ili aboro kigwa babagendere na masomo abo kuripoteria Getembe Television korwa ensemo ya gucha imeye county ya Kisii Amalieta Job Ongaga.